Ei juhtu just eriti tihti, et antakse võimalus täiesti seaduslikult seifi lahti muukida, kuid Viljandi vallamajas just nii läks, kus valla kodanikud said oma nutikuse proovile panna. See on üks huvitav seif, et tegelikult on ta siin majas algselt ilmselt hästi kaua on, ma ei tea, kas ta päris mõisniku ajast on, aga ta on koloosi ajal, on sofoosi ajal ja ma ei tea, mis aegadel. Ja kui me ta leidsime, siis me lasime uhkeks ära värvida. Ja tegelikult me tahtsimegi näidata, kui põnevad seifid on, sest seifid on tegelikult sageli ju ära peidetud. Ja keegi ei näe ja näevad võib-olla need Rummu vangla või Rootsi spetsialistid, kes tõesti käivadki seife lahti tegemas. Aga meie plaan on, et näitame inimestele, et kui leidlikud ja põnevad seifid on. No kas keegi selle seifi üleüldse lahti on saanud ka? No meil on siin majas ikka mõni inimene küll. Üks on kindlasti finantsjuht, keda täna siin ei ole, ta väga loodab, et keegi seda lahti ei tee, et siis me saame ikka sinna veel oma raha panna, et meil on kombeks, et see kuld ja raha, mis eelmisel aastal vallas järgi jääb, et seda me hoiame selles seifis. Põhimõtteliselt, kes selle seifi lahti saab selle sisu endale? No ma kardan, et seal on täna ka kulda, kui keegi lahti teeb. Siiski sel korral kellelgi seifi lahti muukida ei õnnestunud ning kui üks valla töötajatest poleks näidanud, et tõepoolest seif lahti käib, ei oleks kindlasti paljud uskunudki, et seda üleüldse avada on võimalik. Ja selle ukse avamine päris keeruline. Kui esimest korda ma avama läksin, siis paraku tulin finantsi juurde tagasi ja ütlesin, palun aita. Kas üleüldse oma peaga seikast ust lahti oleks suutnud muukida? No oli keeruline igal juhul, seekord ma ei jätta, aga läksin muidugi lihtsam vastupanu teed. Aga võimalik igal juhul on, et näid said ukse lahti? Ja see on võimalik on, aga siis on ka alati peab mõtlema jälle. Et ka finantsijuht meil mõtleb aeg-ajalt ikka. Seifil on kasutusel 4 võtid, mida siis erinevatel hetkedel ja erinevates kohtades keerama peaks, et seifi uks avaneks. Aga mis seal keerulist on? No lihtsalt seal on niisugused peidetud kohad, et kus sa pead vajutama, et siis midagi jälle avaneks ja siis on erinevad võtmed, et järgmised uksed lahti saada. Isegi lukueksperdi töötaja jäi seifi ukse avamisel hätta. No paraku küll jah, et sellise lukuga olen esimest korda silmitsi. Varem on mõningaid seife tulnud avada või relvakappe, aga tahab aega natuke rohkem süvenemist. Et võib öelda, et ka eksperdi jaoks ikkagi üsna keeruline. Absoluutselt. Ega vanasti olidki eksperdid, kes tegid neid seife, et lihtsalt iga surelik ei saanud sellega hakkama. Mis selle seifist edasi saab, et jätategi nii-öelda inimestele uudistamiseks? Ei, ta päris nii ei ole, kui lahti ei saa, siis ta jääb meil ikka töösse. Finantsjuht oli kuri, et kui nüüd keegi oskab lahti teha Eesti rahva silmees, et siis küll kahjuks peame ta maha müüma, et oma raha seal ei julge rohkem hoida. Ära sa kella küll käima pane. Võiks ju öelda, et 4 võtit ja 1 uks, et mis seal ikka keerulist saab olla, aga kuhu need võtmed panna, igal juhul siin näha küll mitte midagi ei ole. Mõni minut pusimist ja tulemus on ümmargune 0, et ma ei leia isegi kohta, kuhu neid võtmeid panna. Ebareaalne.